Hinglingay ko nangonda miyoy kaya amana birthday wish tawraklamlaganibako adumakpuko nangna hayeng siraba kanda miyoy kaya na nangbu unabagidamagta lakadabageba miyoy kaya na nang sa muktangdi aloybagi oina ujahawge ko yengjahawge ko khallaga lakadabageba muktang fajana munna khalloba matam aduda nang nasagi magul masak khanganiba nangna tawramba thabak nangna chatlamba lamchat nangna tinaramba namanaba singdo matam aduda ko magul masak khanganiba online da nangna followers yam hallaga nangi friend circle yam halaga harauriba online da nangi friend sing nak sak khangna da friend kya amana birthday wish ka tawrak laga harauriba do yoi sing do nangna hayeng siraba kanda lak dabraba khanna yenguba masi khanningai ni ba ekhoi ko chatna bigi matung ina thangnana laiba imana baga phawo ko matam pidreba loina bagi matam laite ba ko social media da ngauduna laiba wari sana bagi matam laite ba thangnana lairaga su ko ekhoi loina lapna na lairiba maru oire base ekhoi naksana ba close oiba masi yam maru oiba nangna chatlambagi matungina ko nangi phal su phangani ba maram asina matamna lairingai da gyan ta hawro ekhoi gi social media da ngawbana khakta da ko kana gada banate social media ase season agada ba mafam da fajan season raga di nangi kana ningai ni ba natraga di ko masi amang bani ba ekhoi noi gi punsi da ko aina nungsijare khalasiba kanagumba ma fajana thamoi sengna nungsijare ba mase nungsibagi changse haibadi ko sakthina nungsire adumapu miyoi ase ga aina kaina ninge thadok ningle ba matam asida nangi wakhalon da nang kari khangani mase na ibu thamoi sengna nungsida ba ini mana ibu thadok ningle ba se kaina ningle ba se khangani ba phana aina thamoi sengna nungsijara ga su nangse ko nangi lamchat sajat nangi wangang sangang nangi nawong na tawda ko ay nangga kaina ningba nangode lapthok ningba su phawba yaiba nungsiba ba nungsiba se nangbu nungsiraga khaktada ko nangbu thadok loi haiba leiteba ko nangbu phana nungsijaraga su ko nangi lamchat sajat nangi wangang sangang dagi su ko nang kaina ningba thadok ningba phawgani ba masi su yam maru oiba kanagumba mana nangi punsi dagi lapthok tuna kaina rage khalle khalasiba kaina duna chatkhre su khalasiba matam aduda kaidongai da khanganoba nangbu thamoi sengna nungsidabagi ni miyo asina thadok tuna chatkhiba se aiduna kanana khangi nangbu thamoi sengna nungsijaraga su nangi lamchat sajat nangi wangang sangang nangi mohong matawdo mana hainadaba na maram oraga nangonai lapthokkiba su khanduna yenguba masi haraga ngasi gi wari ase matang asida loisinjare thengna se gi mathang gi video da bye bye